Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Wali Kota Banjarmasin bersama Forkopimda lingkup pemerintah Kota Banjarmasin serta bubuhan petani menggelar panen raya banih di Jalan Mahligai Permai, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan. Panen raya ini adalah salah satu cara untuk mempertahankan luasan lahan pertanian, mengingat luasan lahan di Banjarmasin terbatas wan kada bisa diperluas lagi. Wali Kota Banjarmasin bersama Forkopimda lingkup pemerintah Kota Banjarmasin serta bubuhan petani menggelar panen raya banih di Jalan Mahligai Permai, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Selasa 27 Agustus 2019. Tanaman banih dengan luas sehektar ini merupakan baras jenis Yam Hadir lokal dengan pola tanam banih jajar legowo nang merupakan program pengalaman lapangan Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin bersama petani Kelurahan Mantuil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, potong. Ya, diangkat. Lagi, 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 banyak lagi. Haidir. Haidir. Haidir, Pak. Yang berada di daerah dump area tanaman padi jajar legowo. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, dari 2000 hektar lahan di Banjarmasin nang tersisa, mayoritas penanam banih berada di Banjarmasin Selatan, khususnya Kelurahan Mantuil dengan luasan 570 hektar. Panen raya ini, ujar Ibnu Sina, adalah salah satu cara untuk mempertahankan luasan lahan pertanian ini, mengingat luasan lahan di Banjarmasin terbatas wan kada bisa diperluas lagi. Sehingga nang bisa dilakukan adalah meningkatkan hasil wan olah intensifikasi pertanian. Menurut Ibnu Sina, panen raya di Kelurahan Mantuil ini menghasilkan sekitar 18 saborongan. Tingginya hasil panen ini dikarenakan telah memakai berbagai pemupukan wan mendapat perlakuan khusus. Sementara di daerah lain, biasanya hanya menghasilkan sekitar 18 saborongan. Ya, memang dari 2000 hektar yang tersisa lahan pertanian di Kota Banjarmasin, memang mayoritas berada di kawasan Banjarmasin Selatan, khususnya di Kelurahan Mantuil, hampir 500 hektar, 70 hektar. Nah, oleh karena itu, panen kita hari ini adalah terkait dengan luasan yang mudah-mudahan bisa kita pertahankan itu. Oh, dengan pola tanam padi jajar legowo, mudah-mudahan hasilnya bisa lebih meningkat. Karena apa? Luasan pertanian kita ini kan tidak bisa ditingkatkan lagi. Nah, yang bisa dilakukan adalah meningkatkan hasil atau pola intensifikasi pertanian. Kalau kemudian mungkin di daerah lain rata-rata 7 sampai 8 blek per borongan, di sini karena dengan pemupukan, dengan macam-macam, jarak tanam dan sebagainya, Perlakuan khusus. Perlakuan khusus bisa dihasilkan luasan 1 hektarnya bisa lebih dibandingkan dengan yang lain. Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin Lauhem Mahfuzi memadahakan, lahan pertanian di Banjarmasin hanya bisa panen sekali setahun. Jika dipaksakan untuk panen hingga dua kali, maka akan berdampak pada gagal panen dikarenakan musim kemarau panjang. Menurut Lauhem Mahfuzi, luas lahan pertanian di Banjarmasin Selatan mencapai 1.386 hektar, di antaranya berada di Kelurahan Mantuil dengan luas lahan 570 hektar, Kelurahan Kelayan Selatan luas lahan 13 hektar, Kelurahan Kelayan Timur luas lahan 336 hektar, Kelurahan Tanjung Pagar luas lahan 356 hektar, Kelurahan Pemurus Dalam luas lahan 18 hektar, wan Kelurahan Basirih luas lahan 390 hektar. Lauhem Mahfuzi menegaskan bila panen raya ini merupakan binaan wan penyuluhan dari Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin dengan menggunakan pemupukan khusus wan penggunaan jarak tanam nang berbeda dengan lahan banih pada umumnya. Ini di Banjarmasin ini kita tanam padi di sini cuma satu kali. Tidak bisa karena bukan teknis. Ini kan tadah hujan. Nah, sawah kita di Banjarmasin ini. Jadi mengharapkan lahan-lahan kita ini yang sampai nanti yang ada di Banjarmasin Selatan inilah jumlahnya sekitar 1.386 hektar. Yang panen hari ini kan denplot jajar legowo yang perlakuannya khusus. Ini dikelola oleh penyuluh kami. Jadi kan pemupukan khusus ya lah, pemupukan khusus, pupuk organik ya. Nah, organik dan juga jarak tanamnya juga kan beda. Nah. Selain menggelar panen raya, pemerintah Kota Banjarmasin jua menyerahkan bibit iwak 2000 petlok jamur wan bibit tanaman nangka Belanda madu sebanyak 50 pohon kepada warga Teluk Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan.